بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. معزز السامعين، طلبة العلم، علماء كرام، yar mazé uggwá ekkán ayator cóñmikka hissá, uggwá ayator juz, ziyánor mazé kissú nahwi masail ókkol bahás gorá zaibou. Allah subhanahu wa taala Suratun Nisar ahéri ayator ahéri ajzar mazé formadde, يبين الله لكم أن تضلوا. Allah subhanahu wa taala bicí wadahat goríyere, kúliyere tuáñrare boyan gorér, táke tuáñra gumrair mazé no zofán. Yián óilde Rohingyar torjuma. Lekin zodi añára gour no goríyere, taammul no goríyere, zodi nahwi masail, nahwi ziyán niki masala asé, ziyán niki asol moksod asé, yián zodi no tuwaiyere zodi eéñde torjuma gorí, يبين الله لكم أن تضلوا, mani yián luwa zaito de ki, Allah subhanahu wa taala tuáñrare wadahat gorí der, dolalot zaibolla, endilla mikká mani uçér. أن تضلوا. An baade ziyán niki hazf asé, mahzuf asé, ziyán niki sakit óiye, yián tuwaiyere buzíle baade na mani borabor ói faredde. Ei hísafe ei masala yiánor mazé bahás gorá zaibou. Te yián mazé يبين الله لكم كراهية أن تضلوا. Karahiyata ziyán asé, yián mahzuf, yián sakit gorí félaiye. Te yián zodi mahzufore zodi añára isbat gorí zodi torjuma gorí, tóile torjumagan sóiyi óibo, ar noóile sóiyi no óibo. Te mahzuf asé de yián zanai to foribó. Yián to Urdu torjuma zaiyóre tuwaile no óibo, hotá ar yián. Tóile zibá niki أن تضلوا, yián mazé ziyán niki jumla asé, yiánore nuhá ókkole, nahur imam ókkole erabor mazé e masdar muawwal ibáre maf'ulun li ajlihi hoiyóre giya goijjé, erab goijjé. أن تضلوا ibá óilde masdar muawwal. Ibáre erab goijjé de maf'ulun li ajlihi. Kiyólla buli hoilé, asolor mazé uggwá mudaf mahzuf asé, zibá niki ehón karahiya hoilam. يبين الله لكم كراهية أن تضلوا. Te mudaf zibá karahiya ziyán asé, yián óilde mudaf, mudaf yián óilde sakit, mahzuf. Te mahzuf ibálla buli ei zettór mazé mudaf ibá sakit ói giyé goi, ibár zagar mazé mudaf ilaihire aní diyé goi. Zettór mazé mudaf sakit óiye, mudaf óiye de ibá, ziyán niki ehón karahiyata hoilam, yián zettór mazé sakit gorá giyé, hazf gorá giyé, e zagar mazé mudaf ilaihire aníyere buwái diya giyé. حل المضاف إليه محله. Mudaf ilaihire ana giyé. Tóile mudaf ilaihire añí mazé ainné mottor e mahzuf zibá niki mudafor erab asé, erab ibáre, erab yiánore mudaf ilaihir mazé totbik gorá giyé. Tóile añára hulasa hotá yián buzílam de ki, zettór mazé uggwá mudafore sakit gorá zaibou, e zagar mazé mudaf ilaihire aní diya zaibou. Yián óilde hulasa hotá. Endilla luga arabiyar mazé bicí asé, Kuranor mazé bicí aiccé. Misalor uore, واسأل القرية، واسأل القرية. Te yián mazé mani uçédde, fara yiánottú tuáñra fusár lo. Te farattú keéngori fusár loibó? Te yián mazé ki uggwá hazf asé de ki? واسأل أهل القرية. واسأل أهل القرية. Ahl zibá yián mazé aiccé, ahl sakit óiye, mahzuf óiye. Tóile ahl mudaf zibá asé, tuáñra házf ói giyé goi. Mudaf ilaire ana giyé, mudaf ilai óilde al-qarya. Ettó mazé ahl no hoiyé, واسأل القرية hoiyé, ahlore sakit gora giyé, ettó mazé sakit goijjé de ahl, yiánor zagar mazé mudaf ilaire ana giyé. Ki ana giyé? أهل القرية. Te yián buzáite saidde, bicí ayat ókkol mazé, éilla Arob ókkolor ceeror mazé mudaf házf gora za, sakit gora za, lekin házf goríyore mudaf ilaire ana za. Yián ekkán golot no, yián bicí Arob ókkolor estemal mazé asé. E nahwi mosala yiánore añára aró bec gorí buzíbolla, oinno oinno ulumor mazé zaileyó borabor totbik goille borabor fa za. Mesal uore añára zodi fekar mazé zai, yián maruf deki, honó uggwá maincé kiyam, nomazor mazé kiyam gorí no fare, yani tíyai no fare. Tattú ar noile zuruf asé, añçir mazé biyaram asé, tíyaile talla muckil ói zagói. Etún mazé ítalla bóli zetodin uzur yián asé, etodin fán kiyam sakit ói zaibo. Tóile kiyam sakit ói ki goríbo? Kiyam zettót sakit óibo, íte tíya zodi tíyai no fare de óile, ítalla boçiyore nomaz forannan, boiyore nomaz forannan jaiz óibo. Tóile foilla kiyam ítalla foroz accíl. Zettót mazé uzur pec óiye, ítalla boiyore foron jaiz asé. Yani القعود يقوم مقام القيام. Zeni kiyam goille sowab óito, endilla sowab borabor faibo. Ítalla yián sakit ói giyé, kiyam goré de yián sakit ói giyé, tíyaire foré de yián sakit ói giyé. Te yián nahur mazé zaileyó ek dhoilla. Zettót mazé mudaf zibá asé, íbare sakit gora zaibo. نيابة عنه, íbar bodolar mazé areggwá ki boái diya zaibo. Íba óilde mudaf ilai. Endilla aró buzíbolla zodi añárattú fekar mazé zai. Zodi honó maincóttu hójor mazé zodi jimar zoriya hój fased ó, yani Hanafiyar mazé wukuf Arafa baade zodi sul haçibar age wukuf Arafa baade zodi endilla zodi jima óiye de óile íbar hój fased ói zaibo. Te ehón hój fased óiye ki goríbo? E zagar mazé añárattú ki laibo? Arekkán cis, يقوم مقام, zen ki yiánor bodolar mazé dibolla bóliyore ekkán cizor zorurot. Yián óilde manúic íbattú uggwá uñth wajib óibo, dom wajib óibo. Sóol no, uñth. Jamal eriya. Iín zodi hój fased ó, manúic íba fased ói baade yó zendilla gorí oinno zone hój goré, zedún ahkam asé samme, iín beggún goríbo. Beggún goríyó zaibo, mazé hále nili aái zai no faribó. Ar manúic íbattú fouran sammor bosóror mazé koda gorí diya foribó. Lekin manúic íbattú ki aibó? Ó ziyán niki jinaya goijjé, yiánor zagar mazé ekkán cis ki, yiánor bodolotor mazé dom diya foribó. Te yián loi tuáñra aró buzí faribá. Zeén niki mudaf zodi añára zodi házf gorí, sakit gorí, yián mazé mudaf ilaire keén goijjum? Boái diyum. Te ayat yián mazé yó, يبين الله لكم أن تضلوا. Ikká mazé mani borabor no uçér. Te mani yián dile dile rakíyore, يبين الله لكم, mesal uore, كراهية أن تضلوا. Tuáñrare Allah subhanahu wa taala cúndor gorí wazahat gorí der, tawdih gorí der, zeén niki tuáñra gumrair rastar mazé no zofán. Tóile aró bout dhilla mesal asé, fiqar mazé ze añára, zodi honíkkar uore kesas wajib óiye, yani íte ekkán jinaya goijjé dé ki ítar uore kesas wajib óiye, ítare hámaka hára foribó. Lekin Kesas goríbar agottú íte mori giyé goi. Kesas goríbar thaimor agottú zibá niki zani asé, mujrim asé, zibá niki jinaya goijjé, íbare hoó de zani. Íba keén ói giyé? Mori giyé goi. Tóile e mosala yián mazé Cáfi mozhabor mazé asé de ki, zettór mazé íte mori giyé yiánor bodolotor mazé, bodolor mazé, ítattú kesas toón ítara gorí no faribó, íte mori giyé ítara kesas keéngori goríbo? Lekin ítattú ki diya foribó? Diya diya foribó. Foóila zodi kesas ói, ítaralla ar honó diya wajib giya, ítara ze niki mojni alai ze niki manúic asé ítara diya no faitó ya. Lekin íte mori zonor duara, yiánor bodolor mazé diya wajib óibo ítalla. Buzílam de yián kaida inor mazé ze honó ciz, hone yián goríbolla buli taazzur, honó ciz goríbolla buli uzur ola bone, yiánor zagar mazé arekkán sabit hámaká gorá foribó. Yián óilde kaida. E mosala yián mazé aró oinno oinno ara ókkol asé, fukaha ókkolor, lekin ziyán niki mufta bihi asé, kaida loiyóre beci munaseb, yián zikir gorá giyé. Tóile Arabir mazé maincór estemalor mazé yó endilla jumla ókkol asé, zinor duara buzá za de ayat ibár mazé yián niki mudaf hazf óiye. Endilla mesalor uore, فتحت النافذة فدخل نور الشمس, mesalor uore. Yáni taga kúlli belor nur cóçok gurfat goillé goi. Te zodi añára zibá niki mudaf asé yián mazé, nur hoiyóre zibá niki mudaf asé, nur mudaf, ash-shams mudaf ilayh. Zodi nuror zodi añára sakit goijjum, hondilla óibo, فتحت النافذة فدخل الشمس. Foilla to نور الشمس accíl, majrur accíl, mudaf ilayh. Ehón zettór mazé nurore añára sakit gorí felaiyum, tóile ash-shams zibá niki asé ibá, ibá yó nuror i'rab loibo. فدخل الشمس. Tóile zodi añára zodi Bangalir mazé hoódde óile, yáni tagan kúlli bel ebbe bútore goillai, en hoó ya mesalor mazé. Yián mani bel goillai de no. Bel ki guñça goli faribó né? Belor cóçok zibá niki belor tab asé, nur asé, ibá goillai de. Te añárar zuban mazé yó endilla mudafore bout kisima gorí hazf gorá za, estemal mazé asé, tóile fa za. Tóile mudaf zibá niki hazf goríbo, ibár zagar mazé mudaf ilayh diyére ibáre i'rab dibo. فدخل نور الشمس, nur, nuru, giya accíl, morfu accíl. Ehón zibá tuáñra sakit goijjum mudaf, mudaf ilayh zibá shams asé, ibá yó ash-shamsu en hoó foribó. I'rab borabor ói zaibo. Aró oinno Kuran ayat ókkol mazé beci beci fa za. Ere bútottu tuaiyére hodún duwán tinor masala nelai. Zeén niki sura Baqarar mazé, ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم. وعلى سمعهم mazé ulama ókkole lekédde, وعلى مواضع سمعهم. E mazé mudaf zibá asé, ibá mahzuf. Ítara fúne de zaga ín ókkol mazé mohór mari diyé de. Endilla óile aró bála gorí buzá zar. Ar uggwá ayator mazé asé, كذلك يضرب الله الحق والباطل. يضرب الله الحق والباطل. Te mazé masal zibá asé, ibá mahzuf asé. كذلك يضرب مثل الحق والباطل. Tóile mudaf hazf asé. Ar uggwá ayator mazé asé de, وما جعلنا القبلة التي كنت عليها. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها. Te mani buzí tudda duk ói zargói. Asol mazé, وما جعلنا تحويل القبلة. وما جعلنا تحويل القبلة التي كنت عليها. Endilla óile borabor buzá zar. Tóile tahwil zibá asé ibá mudaf mahzuf. Endilla, ألم تر إلى ربك كيف مد الظل. Tóile iyór mazé ألم تر إلى فعل ربك. Tuáñra no dekó né ki Allah subhanahu wa taalar feél? Tóile feél zibá asé iyór mazé, فعل ربك, mudaf ibá mahzuf asé ayator mazé. Endilla وواعدناكم جانب الطور الأيمن. وواعدناكم جانب الطور الأيمن. Te ibár mazé وواعدناكم إتيان جانب الطور الأيمن. ووعدناكم إتيان جانب الطور الأيمن. Itiyan zibá asé mahzuf. Mudaf ibá mahzuf gorá giyé. Tóile mesal ziín niki kessú ayat ókkol mazé diya giyé, kessú feká loi taalluk gorí hoó giyé. Yiántu buzá za de يبين الله لكم أن تضلوا, an baade zibá niki mudaf كراهية أن تضلوا, zibá niki karahiyat asé, mudaf, أن تضلوا mudaf ilayhi deri. E mudaf ibá mahzuf, iyór mazé mahzuf ibáre dile dile maanire buzíyere engorí tofsir gorá foribó. Uçé zeén asé engorí tofsir gorí no faribó. Yián faidalla buli boyan gorá giyé, acá gorír onora e cissar mazé gour goríba buli. Endilla ziín ayat asé, iínor mazé beci ehtimamor sáte mufassir ókkolottu, fukaha ókkolottu bahas gorá foribó, buzá foribó, tadabbur gorá foribó. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.